Küçük dostlarım, men keldim. Ana. Soñ, azırsızmı? Pek yahşı. Meraba, meraba, güzellerim! Tez-tez ekranlar qarşısına oturıñız, toplanıñız, men sizni yañı masalnen tanış etmege keldim. Onıñ serlevası, ımm, Güzel qız. Keliñiz, başlayıq. Bir zamanda bar eken, bir zamanda yoq eken. Yolda pek güzel bir qız kete eken. Bir oğlan qıznı köre ve onıñ artından kete. Qız artından oğlannıñ kelgenini duya, diger soqaqqa burula. Baqsa, oğlan kene artından kele. Qız tez-tez yüre, oğlan da aşıqa. Qız toqtap, oğlandan, Menden ne kerek? Ne içün artımdan yüresiñ? dep soray. Sen pek dülber qızsıñ, saña sevda oldım, dep cevap bere oğlan. Nasıl etip sen maña sevda oldıñ? Asılında men dülber degilim. Menim artımdan tatam kele. Onıñ dülberligini körseñ, kerçekten de şaşarsıñ, sevda olursıñ, dey. Oğlan qıznıñ laflarından soñ şu dülber qıznı körmek içün tez-tez artına qayta. Amma qıznıñ artından kimse kelmey eken. Oğlan aman artına aylanıp, kelgen yolundan çapa-çapa kete ve aldatqan qıznıñ artından yete. Sen ne içün maña yalan ayttıñ, dey açuvnen. Qabaat mende degil, asılında sende, dey qız. Eger maña kerçekten de sevda olğan olsañ, başqa qıznıñ artından çapmaz ediñ, dep, qız yolunı devam ete. Pek ibretli bir masal, e, balalar? Menden razısızmı? Razı. Maşşalla! Dülberlikniñ artından çapqan öz yolunı şaşıra dep boşuna aytmağanlar. Söz kelimi, bizim bugünki multfilmimiz de pek dülber ve renkli. Keliñiz şimdi onı baqayıq. Endi ise, aziz dostlarım, sizge tatlı-tatlı yuqular tileyim.